Este 21 de febrero no te puedes perder el concierto de sonidos urbanos. Desde las 16 horas en adelante en el Estadio Polideportivo de Chañaral. Tendremos la visita especial de importantes bandas como La Funeraria, Esquina Familia Squad, Sobredosis de inquieta, hoy nos vamos de fiesta. Aunque cuesta, esta puesta, esta rima directa, compacta. Esta tonelada de estilo, las sílabas afilan de... Séptimo Fragmento, Porque me siento vivo, cada vez que escribo revivo en verbos vivos. Yo jamás me privo, mi rap es agresivo, cautivo. Versos creativos con motivo de liberarme, fluir en melodía. Vuelvo con... Graffiti de Mandingas, Dibujo MC. Mira ella dónde va, arriba de ese auto chupándola. No sabe pa' dónde va, lo importante es que un vino que cantará. Mira ella dónde va, arriba de ese auto chupándola. No sabe pa' dónde va, lo importante es que un vino que cantará. Estos del barrio, aquí no existen las estrellas, entiende que siendo personas las puertas no se cierran. Eso es lo que tú crees, no es que el prejuicio hace que muchos vendan el pez. Venden, siente, entiéndeme, que nunca escribí. Y también al aire libre, Desti Norte, Murga Crew, Rebel y Eficacia MC. El rap femenino viene por parte de MC Requesens, Tres Pecados y Bombar Squad. Me despojé de mi ser al ver que si no doy el primer paso nadie lo dará por mí. Pido disculpas si en el camino me perdí buscando la respuesta a las preguntas que de niña jamás comprendí. Me tropecé y... No te lo puedes perder. La cita es a las 16 horas en el Estadio Polideportivo de Chañaral. Este 21 de febrero. Pero es el arte de un buen semillero. Angustiante recorrido, ponte a pensar que hoy en día solo se habla que quieren puro matar. Además, grupos locales en vivo como KDF, Son Detalles, Terapia de Texto, La Combi Selecta, El Viejo Chico, Barrio Oscuro y Núcleo Místico. Adelante, que sea lo que sienta usted. No me frenaré, yo me encargaré de subir nivel. Controlando, DJ Chaka y DJ Rhymes. DJ Rhymes en la casa, Bobby. Ladies and gentlemen, En la animación interactiva, las locuras de MC Carna. Asegura tu preventa y no te quedes fuera del epicentro del movimiento hip hop. Sonidos urbanos, el concierto.